Xong trình quỷ. Chỉ một tòa tiết ní. Ông dùm rét thuê sao nà ca sẽ đáp xa là nà tòa mọt rồi bỏ phía ký chung vinh xâm ná rồi bỏ mê thị vi ca phía đây lúc nôn chia. Vẹ bọn nâng nẹ chùm niên chùm lúc và đào bà bột. Ca bị thang ngay tí đọc rám khai xây hà cho năm bị bọn đọc rà muối. Ông dùm rét xa là đọc bồn. Tạm rời dạng một trây cho áp tròn các phù hợp bọc luôn. Ban chùm riêng chùm phía ký thả. Ông dùm rét xâm rách đọc chanh nẹ chùm niên pi. TCE 83 ពី បញ្ជី ឈ្មោះ អ្នក ជំនាញ ដែល ត្រូវ បាន ជ្រើស រើស ឲ្យ មក ផ្ដល់ សក្ខីកម្ម ដោយ សារ តែ អ្នក ជំនាញ រូប នេះ មិន មាន លទ្ធភាព មក ផ្ដល់ រូប មក ចូល រួម ផ្ដល់ សក្ខីកម្ម បាន នៅ ថ្ងៃ ទី 16 ខែ សីហា ឆ្នាំ 2016 នេះ អង្គ ជំនាញ បាន ទទួល អ៊ីមែល ពី ក្រុម មេធាវី ការ ពារ ក្តី លោក នុន ជា ស្នើ សុំ ធ្វើ សារណា ផ្ទាល់ មាត់ ពាក់ព័ន្ធ នឹង បញ្ហា នេះ អង្គជំនះ បញ្ជាក់ ថា នា ពេល នេះ អង្គជំនះ មិន ទាន់ សម្រេច ថា តើ អង្គជំនះ នឹង ជ្រើស រើស អ្នក ជំនាញ ផ្សេង មក ជំនួស អ្នក ជំនាញ រូប នេះ ឬ យ៉ាង ណា នោះ ទេ ដោយ សារ តែ យើង មាន ពេល វេលា នា ពេល នេះ អង្គជំនះ អនុញ្ញាត ឲ្យ មេធាវី ការ ពារ ក្តី លោក នុន ជា ធ្វើ សារណា ទាក់ទង បញ្ហា នេះ ទន្ទឹម នឹង នេះ ដែរ អង្គជំនះ ក៏ មាន បំណង ចង់ បញ្ជាក់ អំពី ជំហរ របស់ ភាគី ថា តើ ជំនួស ប្រដាប់ អាវុធ ចន្លោះ ឆ្នាំ 1975 និង 1979 គឺ ជា ចំនួន ផ្ទៃ ក្នុង ឬ ចំនួន អន្តរជាតិ សូម អញ្ជើញ លោក មេធាវី ការ ពារ ក្តី លោក នួន ជា សូម អញ្ជើញ មេធាវី កូពេ សូម អរគុណ លោក ប្រធាន responsible the very last question ឆ្លើយ តប ទៅ នឹង សំណួរ ចុង ក្រោយ គឺ ថា 2.5 weeks in a row 2 សប្តាហ៍ កន្លះ មក នេះ ហើយ ខ្ញុំ នឹង បញ្ជាក់ ជូន ប៉ុន្តែ ខ្ញុំ នឹង ពិនិត្យ មើល email របស់ យើង ខ្ញុំ ពី ម្សិល មិញ this morning and the legal officer yesterday ទទួល បាន ពី មន្ត្រី ច្បាប់ ជាន់ ខ្ពស់ ពី ម្សិល មិញ ដោយ ដែល អង្គ ជំនុំ ជម្រះ បាន ជ្រាប ហើយ ថា ផ្នែក ដែល ហៅ ថា លក្ខណៈ ចំនួន ប្រដាប់ អាវុធ ចំពោះ មេធាវី ការ ពារ ក្តី នួន ជា នោះ គឺ ជា វគ្គ នេះ ជា វគ្គ សំខាន់ បំផុត ចំពោះ TCE 88 នេះ សំខាន់ ណាស់ សម្រាប់ មេធាវី នួន ជា នោះ បាទ គឺ TCE 83 បាទ អញ្ចឹង គឺ ថា ប៉ុន្តែ evoked some questions ក៏នាំ ឲ្យ មាន នៅ បញ្ហា មួយ ចំនួន ចំពោះ រឿង នេះ ពី ព្រោះ នៅ ក្នុង ចំពោះ មុខ ខ្ញុំ នេះ ខ្ញុំ មាន email មក ពី មន្ត្រី ច្បាប់ ជាន់ ខ្ពស់ នៅ ថ្ងៃ ប្រហោះ ថ្ងៃ 30 មិថុនា នៅ ក្នុង email នោះ គាត់ និយាយ ថា this particular expert និយាយ អំពី អ្នក ជំនាញ រូប នេះ ហើយ ខ្ញុំ មិន ប្រកាស ថា យើង ត្រូវ ហៅ គាត់ ថា TCE បាទថាគាត់បានផ្ដល់សក្ខីកម្មក្នុងរឿងក្តីដូចនោះមួយថ្ងៃឬមួយថ្ងៃកន្លះរួចហើយនិយាយអំពីបញ្ហាចំនួនប្រដាប់អាវុធនោះនិយាយអំពីបញ្ហានេះលោកប្រធានខ្ញុំឃើញលោកសូមលោកមេធាវីប្រើរហស្សនាមបាទ Okay មេធាវី កូពេ បាទ លោក ប្រធាន I was talking about the email of the email របស់ មន្ត្រី ច្បាប់ ជាន់ ខ្ពស់ ទៅ ថ្ងៃ ទី 30 មិថុនា ខ្ញុំ សូម ដក ស្រង់ អង្គភាព ជំនាញ បាន តាក់ទង អ្នក ជំនាញ ហើយ ហើយ គាត់ បាន បញ្ជាក់ ពី លទ្ធភាព របស់ គាត់ ប៉ុន្តែ ឥឡូវ នេះ គាត់ ទំនង ជា មាន កាតព្វកិច្ច ក្នុង ការ បង្រៀន has the chamber considered ក្នុង ករណី ដែល អង្គ ជំនុំ ជម្រះ សម្រេច ថា កោះ ឲ្យ គាត់ ធ្វើ សក្ខីកម្ម តាម video link ថា តើ នេះ ជា វិធី មួយ ដែល យើង អាច នឹង ឲ្យ គាត់ ធ្វើ សក្ខីកម្ម បាន នេះ ជា បញ្ហា ដែល ខ្ញុំ ចង់ លើក នៅ ថ្ងៃ នេះ ផង ដែរ តើ មាន ឬ ក៏ មិន មាន ជម្រើស នៅ ឡើយ ទេ ក្នុង ករណី ដែល ឲ្យ គាត់ មក ធ្វើ សក្ខីកម្ម ជា ក្រុម fan នេះ មិន មែន ជា មិន បញ្ហា នៃ ថា គាត់ ចង់ ទេ គឺ អាស្រ័យ ទៅ លើ ពេល វេលា
If it is a matter of time, can we search for alternatives? Because it's difficult to be teaching from Monday to Friday. Can I just ask a question? Chào con friend, These are very important issues which have been projected on what happened in the East and what happened in the West.
cả làng nơi phùng phía bộ bia, cả bộ xâm át tỷ khăn nông, hay nâng cả rốt bà hà để đàm làng đòi con phố bày rồi tóp, để mình khá bẹp con từ nâng bánh hà mối để thả dương chư thả, để dương trâu hợp dục một đầm bày dù lội bàn chú bác hàm phi chùm lúc đạo vụt ổn tạ chiệt. Chẳng dương nâng xua thả ta chùm lúc đạo vụt chạp hợp đám, nó phê nà đợt thế, chạp trọng phân là chùm sông cạp. Look, between that happened, had a some kind of young throw. My question is now, how does this specific action be fed up? Help the chamber, or what makes you think that's fed and that's the only one you've named so far? Can doctors with fine effects I would understand if you tell me that's the មិនបានស្ដាប់អ្នកជំនាញណាមួយក្នុងនាមដែលយើងស្នើនោះទេហើយយើងបានព្យាយាមបញ្ចប់ពន្យល់អង្គជំនុំជម្រះថាហើយនឹងសាធារណជនកម្ពុជាថាតើលក្ខណៈនៃជំនួបប្រាប់អាវុធនឹងដូចម្ដេចហើយតាមពិតយើងបានអានសភៅរបស់គាត់ថាឲ្យប៉ុន្តែក្នុងករណីមួយដែលថាអង្គជំនុំជម្រះពិបាកនឹង ហើយគាត់មានទស្សនៈសំខាន់សំខាន់តាក់ទងពីទួលនីតិ ហើយគាត់មានទស្សនៈសំខាន់សំខាន់តាក់ទងពីទួលនីតិសហភាពសូវៀតគាំទ្រវៀតណាមហើយយើងបញ្ជាក់ថាគាត់ជាអ្នកជំនាញក្នុងជម្លោះប្រដាប់អាវុធផងដែរ ហើយជំនួសបានដែរគឺអាចនឹងលោក Philip Short បាទ But we need, we believe, in court and in
ទឡាការនៅក្នុងសវនការយើងអាចនឹងគាត់អាចមានបង្ហាញអំពីបញ្ហាមួយចំនួនហើយយើងក៏អាចនឹងសួរដេញដោលគាត់ហើយនឹងអាចយើងសរសេរបន្ថែមនៅក្នុងសេចក្តីសន្និដ្ឋានមជ្ឈបការដេញដោលរបស់យើងដើម្បីយើងពិនិត្យឲ្យឃើញច្បាស់អំពីលក្ខណៈពិតប្រាកដនៃចំនួនប្រដាប់អាវុធអន្តរជាតិបាទ Oui, merci, Monsieur le Président. Comme mon confrère a fait référence à notre requête E408-6, à l'époque, c'était pour remplacer l'expert TCE-94 que nous avons fait cette demande, nous demandions, puisqu'on a parlé de son nom. Steve Eder notamment, en ce qui concerne les raisons pour lesquelles on a besoin d'un expert. Je voudrais quand même rappeler, et là je ne parle même pas de ce que la défense pourrait éventuellement attendre, parce que nous savons que Steve Eder a travaillé pour l'accusation, a travaillé pour les couches d'instruction. La question n'est pas qu'on s'attend à ce qu'il y ait forcément des déclarations pro-défense en l'absolu, mais quelqu'un qui a travaillé depuis tant d'années sur les archives du camp de Chia démocratique, qui a interrogé des personnages clés du camp de Chia démocratique, qui a évolué dans le cadre de ses recherches, qui a vécu au Cambodge pendant les faits, qui a été aussi témoin des faits, puisqu'il a témoigné dans le procès 02-1 dans le cadre d'un témoignage sur les faits. Quelqu'un qui a écrit autant d'articles, et notamment là, je renvoie même un ouvrage, E3-22, le communisme cambodgien et le modèle vietnamien. Bref, sur la question du conflit armé, sur la question des relations entre le Vietnam et le Cambodge, c'est vrai que si nous n'avons pas TCE-83, c'est quand même, ce serait quand même une alternative qui ne s'agit pas. On comprend bien que la Chambre va se pencher elle-même sur les éléments de preuve. Et enfin, si on a pu avoir des gens comme Hinton, Lucas ou Ida Ousmane sur des faits qui ont beaucoup moins écrit sur la période, qui ont une connaissance beaucoup moins importante des éléments qui figurent au dossier, vraiment, la légitimité de Ida en tant qu'expert de cette Chambre n'a même pas besoin d'être expliquée. Après, c'est des discussions qui sont plus intéressantes au niveau de l'ensemble des parties, de la défense en particulier, parce que nous avons une personne qui a une vision globale des éléments de preuve qu'il peut y avoir au dossier, et du coup, la discussion est plus intéressante. Voilà. Maintenant, rappelons que je ne sais pas si TCE 83 a vraiment une question de disponibilité, mais si c'est ça, c'est vrai que la question de vidéoconférence est aussi une possibilité, même si ça doit être saucissonné. Ce témoignage doit être saucissonné. Je comprends que des personnes qui ont des engagements ne soient pas simples de se déplacer sur une période d'une semaine, etc. Mais si c'est des demi-journées, on peut s'organiser. Enfin, on peut peut-être proposer des alternatives. Je réinsiste sur la requête qui était plus générale de E408-6. En disant, je ne sais pas si la Chambre... je ne sais pas ce que les autres parties vont répondre à cette requête. Avoir des personnes qui ont une connaissance du Cambodge parce qu'ils ont vécu, parce qu'ils ont entendu un nombre important de personnes qui ont vécu la période du Cambodge démocratique, c'est quand même intéressant dans le cadre d'une discussion. Et c'est, à mon sens, en tout cas pour Eder, sans aucun doute, beaucoup plus intéressant que des gens qui ont travaillé que sur une partie, sur un point particulier, sur une période extrêmement limitée dans le cadre des expertises qui peuvent être données. Donc je sais que Eder avait refusé de témoigner comme expert dans le premier procès. Je ne sais pas si sa position a changé. Je rappelle quand même ce que nous avions mis dans notre liste de témoins au départ et ce que nous avons rappelé dans notre requête E408-6, à savoir que, en tout cas, c'est peut-être quelque chose qui parlera plus à M. Lavergne, la question de témoins sachants, qui est de savoir
on ne peut pas, là je pense notamment aux limites qui avaient été données dans le cadre de l'interrogatoire dans le premier procès, quand une personne une certaine expertise, une certaine connaissance des faits ou un certain parcours, même si cette personne ne veut pas témoigner en tant qu'expert parce que le vocable d'expert lui pose un problème, la masse des écrits, la masse des articles, la masse des recherches effectuées sur une période lui donne quand même une vision des éléments qui doivent permettre aux parties de pouvoir l'interroger d'une façon un peu plus large que un témoin lambda. Donc, cette question de l'éventuelle difficulté d'avoir Eder comme expert, en tout cas comme témoin sachant, c'est quelque chose qui me semble. Je terminerai en rappelant que nous maintenons bien évidemment de plus fort notre requête E408/6. Mais je pense que la question n'est pas de savoir si la Chambre peut toute seule déterminer et doit évidemment déterminer ce qu'elle entend sur les faits et les crimes qui sont reprochés aux accusés. Mais en tout état de cause, avoir un éclairage d'une personne qui a travaillé depuis tant d'années et beaucoup plus qu'aucun autre expert, en tout cas qui a témoigné dans le procès 02/2, je pense que c'est quelque chose qui peut être utile et intéressant la discussion, puisqu'on est dans le cadre de débats, un débat contradictoire, c'est aussi ça, pouvoir confronter différents points de vue en soumettant des éléments qui sont au dossier. Thank you, Your Honor. Having heard the submissions of the defense, we believe the reasonable makes sense to us to try. I see that there's not a French interpretation. Is the French translation now available? Yes. Okay. Je pense qu'il y a peut-être un problème. De microphone. Okay, then let me try again. Oui, tant que nous avons l'interprète masculin qui interprète, il n'y a pas de problème. Your Honors, we think the request for to find out if the witness would testify by video link is reasonable. We have no problem with that. We think his testimony would add to the case. We don't question his expertise nor the other names mentioned. Agree, Stephen Hedder is extremely knowledgeable and can help us all to understand the facts better, as is on specific issues, Stephen Morris, specifically, because he wrote this Stephen book, Why Vietnam Invaded Cambodia. So I think the chamber should make some effort to accommodate the defense and see if we can get one or more of these witnesses to testify. Merci, Monsieur le Président. Pas d'obstacle, bien évidemment, à ce que la Chambre retourne vers l'expert DCE 83 de mémoire pour essayer de voir si un vidéolink est possible à lui.
ជាបន្តទៀតនេះអង្គជំរះធ្វើសាវនាការថ្ងៃនេះដល់ពេលជួបសម្រាកហើយអង្គជំរះប្រកាសផ្អាកកិច្ចដំណើរការសាវនាការសម្រាប់ថ្ងៃនេះត្រឹមនេះហើយសាវនាការលើកបន្តទៅធ្វើនៅថ្ងៃស្អែកទី7ខែសីហាឆ្នាំ2006ចាប់ផ្ដើមពីម៉ោង9ព្រឹកសាវនាការនៅថ្ងៃស្អែកអង្គជំរះធ្វើសាវនាការស្ដាប់ខែកម្មដើមម្ដងរដ្ឋបាក់វីរីមួយរូបដែលមានរហស្សនាម2 TCCP 1040ពាក់ព័ន្ធនឹងអង្គហេតុការបោះសម្អាតផ្ទៃក្នុងសូមបកស្រាយជ